Ujunnguaq Heinrich. Maannakkut sulerisutinuna. Qamarujoq. Qamarujoq, aa. Sunaana aatsaat takigit? Illinut takuit. Suna, sunaava? Aamma aataaveraagunarpoq. Aa. Pissanganarpoq. Qaqugu nueqqissagami? Tassa puiguni. Aa. Maani Heinrich, illimmi qanoq isumaqarfigivit taanna? Qanoq isumaqarfigivit taanna? Puiseerakasak tunukkipput nuillinili. Oo. Oo, minna mamaruna. Blondine. Ja. Salukkunaq. Aa, aa. Unnuaqarsunniusattorsuussuu immaqa. Aa. Suli miluttoq. Aa. Amigaannguarluni puallalaannguaruni mamarnerulissaaq. Aa. Najaaq Møller, rent politisk, tamakkua puisinniartartut tamakkua qanoq isumaqarfigivigit? Tassa eriagisassaapput. Eriagisassat. Piniartut. Piniartut. Piniarneq. Piniarneq. Eriagisassaavoq. Eriagisassaavoq ila. Ja. Ja. Qujanaq.